Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruacni ba kä liŋ gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi dee kɔn go̱r nɔ banɛ liŋ kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO. Mɛ nhiam mɛ bi kɔn ŋa̱c kɛ kui̱ SPLM-IO. SPLM-IO ca jɛ ruɔt ɛn tämɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. SPLA-IO ɛ jɛn kumɛ dan nakä Nuɛri kɛ tetdɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä thilɛ mi lät kɛnɛ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF kɛ nɛy tin kɔn tin la Nuɛri kɛ ta̱a̱dan ɛn nakä kɛ kɛ jɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit la kumɛ ja̱a̱ni. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ go̱r nɔ banɛ jɛ nyuak kɛɛl ɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱r jɛn wä ji̱n der jɛ nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ wä dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kä la rɛc. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ, bi kɔn thurni banɛ kɛ lath gua̱a̱th ɛmɛ kɛ go̱r jɛn wä ban ruac kɛ kui̱ kumɛ IO kɛnɛ kumɛ mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ, go̱r jɛn wä banɛ kɛ ŋa̱c. Ram ɛmɛ ran SPLA-IO, ram ɛmɛ ran Kiir Mayardit. Kɛn diaal kɛ Nuɛri, okay. Gabriel Paul, Gabriel Lam or, and then wut ɛmɛ jɛn cual kɛ Lurey Kɔŋ, kɛn da̱ŋ rɛw. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ kulɛ liŋ, ala kumɛ SPLA-IO cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö gua̱thni diaal jɛn la ma̱a̱k mɔ na̱kä jɛ, kä ba naan näk kɛ kɔrɛ kä ŋot ɛ thilɛ mi lät kɛnɛ, mi canɛ liŋ ɛn ɣöö ci kɛn kɛc kiɛ ci kɛn ɛ lɛl. Right now dee kɔn guic ɛn ɣöö na̱kä kɔn ɛlɔ̱ŋ ni ciaŋ bökɛ kɔn kä bökɛ kɔn kɛ ɣöö lat jɛn ɣöö ti kɔn kɛɛl kɛ kumɛ duŋ Kiir Mayardit. Ɛnɔnɔ. So nakä kɔn ɛ kui̱ ŋukä, ɛ kui̱ SPLM-IO. SPLA-IO latdɛ ŋun tämɛ. Ɛnɔ. Ɛŋu mi lät kɛnɛ? Car kɛn ɣöö di̱t tämɛ. Kumɛ diɛn ala dëëcnikiɛn ɛ kɔn tin te piny. Ɛŋu mi lät kɛnɛ? Ɛ guic kɛn ɛn ɣöö ba mal ba jɛ nööŋ kɛ ruac. Kä jɛn ɔ cɛ Kiir Mayardit cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋok. Ɛnɔ. Min bia kulɛ ŋa̱c thia̱a̱ŋ kɛ duɔ̱p raan ɛ ca lat kɛ jɛ kɛ riɛk dan ci tuɔɔk kä ni Fangak wa gua̱a̱th dan ɛ ca bök ɛ kumɛ SSPDF kɛ jɔw dan ci kɛn lat. Ɛnɔ, la kumɛ Kiir Mayardit ɛ kɛn cikɛ cantonment site gua̱a̱th dan ti ji̱ SPLM-IO thi̱n ɛ kɛn ci kɛn bök. Ɛ jɛn dan lat kɛ kumɛ SSPDF. Ala mi ci kɛn Nuɛri bi kɛn kɛ jiök bi kɛn kɛ näk bi kɛn kɛ cɔl Nuɛri ni tɔ̱ kɛ ŋa̱ni kɛ ji̱ SPLA-IO. Ɛni civilian ti gua̱a̱th ɛmɔ kiɛ ran wi̱i̱ ti gua̱a̱th ba yɛ näk kɛ kui̱ ŋa, kɛ kui̱ SPLA-IO. Now dee question kula ɣöö nɛnɛ SPLA-IO ɛn tämɛ ci power cɛ thil kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë cɛ ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. SPLA-IO ku defend rɔɔdɛ cäŋ ɛ ko̱r cɛ jɛ go̱r nɔ bɛ wä ko̱r. Cäŋ ni mëëdan ɛnɔnɔ mëë ca kɛ mak wa cu kɛn juɔcni kɛ jɔk ɛmɛ kɛn kɛ wä ko̱r. Kɛ wä kɛn a wa dual kɛn kɛ wä mi ci kɛ wä ko̱r dee ra wä dɔ̱ŋ dee Dak Riek Machar ɛ dee jɛ moc kɛ riɛk kɛ rɛy ti jɛn. But kä mi go̱r kɛ wä nakä yɛ ci mɛ nakä kɛn tämɛ kɛ ji̱ SPLM-IO. Go̱r kɛ kɛ kuakä target gua̱nikiɛn beth ni SPLA-IO diaal kuakä target. Ɛŋu mi la latdiɛn, ɛŋu mi la luaŋdiɛn? Kumɛ SPLA-IO bɛ wee di? Kɛ kumɛ SPLA-IO dee lar ni wä jɛn kumɛ mɛndan ɛn dee lar ni wä bumni jɛn rɛy wi̱i̱ kä South Sudan min lo̱k wä ba naath ba kɛ ya̱r kiɛ ba naath ba kɛ cieŋ ɛ jiäk. Ku Kiir Mayardit kuɛ jɛ lo̱k. Kiir Mayardit lo̱k ɛn ni kɛk kä wä ba lar ni wä tëëkɛ kueny gui̱i̱ni mi latkɛ. A jɛn nɛn yɛn mɛn tämɛ nɛy diaal kɛɛpɛ kɛ kɛ buɔ̱m mi ci lo̱k ba ji̱ yiɛn. So lo̱k ɛ kueny gui̱i̱ni. Lo̱k ɛ transitional government. Ɛ ji̱ ram mi daan ɛ lät mi lo̱k ti diaal kɔn ɛ go̱r kɛ di la lät. But la ji̱ yal ar ni wä ram mi daan lo̱k mal i̱ Doctor Machar. Ram mi mɔ ti kudu kɛ ji̱ ram mi daan ɛ ca pal wi̱i̱ kuam. Cäŋ ni mëë ci naan näk kɛ 2013 thil ram ci jiök di ŋot ɛ te ni wi̱i̱ kuam. Ɛ ji̱ ram daan tekɛ decision bä kɛ wä bi mal bɛ wä wanɔ. Ba lo̱k ɛ jɛ. So Kiir Mayardit jɛ ram daan lo̱k ti diaal tin kɔn latkɛ. Mal diaal ti ɛn ɣöö bikɛ pel ɛ jɛn. Jɛ ram daan ɛn tuɔɔk ko̱r, jɛ ram daan ɛn ŋot bä kɛ ɣöö wee wä nhiam. Gɔny kɛn ni kumɛ IO ba. But ku kɔn thiec ni IO nɛn, IO la̱t ɣöö ni. Bia ko̱r bia jɛ ŋok nɛy. Mi na̱k kɛ yɛ, bok kɛ yɛ kɛ buɔ̱m ni. Let's say right now, they are using drone. Wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Lurey Kɔŋ, tëë gua̱a̱th cɛ ruac thi̱n. Ci kɛn kɛ nyuɔ̱th mɛn drone ni cɛ wen nɛmɛ kɛn drone kɔn go̱o̱r nɛy guäth kɔn tin ji̱ SPLA-IO thi̱n. Kä Pangak la nɛy cua jäŋ rɛy nhial bikɛ wä bo̱k. Ko la kɛn drone la kɛn a pi̱w, la kɛn a naŋ kɛ nhial ko drone tëëkɛ camera. Mi ca naŋ yɔ ba jɛ wä, bɛ wä mɛth, lo jälɛ. Kɛ cäŋ dɛr bɛ rɔ piöw bɛ gua̱th yan a ti ji̱ IO thi̱n bɛ jɛ wä nɛn. Ani ɣöö ti naath thi̱n bä ni civilian bä bɛ jɛ wä nɛn. Gua̱th ɛmɔ bɛ cu bo̱k. Jɛ la cɛ admit already. Mi mɔ one day ba jɛ Yi̱k thiec kɛ min jiäkädan cɛ la̱t kɛ näkdɛ kɛ gaat Nuääri. So cɛ kɛn ɛ ca ji̱ thiec Gatguur. So ba yi̱k thiec. Ɛn ni mi dɔ̱ŋ bɛ te kui̱ ja̱a̱ni mɛn gua̱th ya jɔ̱ɔ̱r, but ka̱n ŋa̱c ɛn ɣöö kum South Sudan ba bɛ la stable. La kum Kiir Mayardit mi ka̱n ɛ kɔn overthrow thilɛ mal. Mi ka̱n ɛ kɔn woc thilɛ mal. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit cɛ corrupt run wɛɛrɛ ɣän tɛmɛ cäŋɛ mal thilɛ jɛ. Cäŋɛ development thilɛ jɛ rɛy wec ɛ jɛn corruption kä ruaadɛ. Ni mëëdan ɛ ko̱o̱k kuäär kɛ thilɛ mal mi ci ni ben. Thilɛ development mi ci ni ben. So wëë jiäk. But thiecni ɣöö Kiir kumɛ SS, kumɛ, sorry, kumɛ SPLA-IO ŋu mi la latdɛ mɔn tɛmɛ? Nyin question danɔ dee wä käkä. Lät yɛn ŋu right now mi na̱k kɛ gaat bikɛ nak kɛ kɛm kälu yɛn ɛni ɛŋu mi tuɔɔk kumɛ SPLA-IO cɛ fail wala kɛnɛ fail?